takut agi, laban Allah Taala nuan nya Allah Taala Israel, Allah Taala ti ngalahka semua munsuh nuan, Allah Taala ti ngalahka semua penakut nuan, Allah Taala ti muai semua pengirau ati nuan, Allah Taala ti ngampunka pengidup nuan, ngaga kitai tuchi beresi. Yes, Lord. Hallelujah. Jesus, nuan meh penyaup kami. Nuan meh penolong kami. Nuan meh sahabat karib kami. Hallelujah. Jesus. Yes, hallelujah. Amen. Dalam semesta menunjukkan kebesaran Tuhan bumi dan surga menyaksikan kemuliaan namamu Hosana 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 Layak dipuji disembah Kaulah yang bertakhta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan Bumi dan surga menyaksikan menyaksikan kemuliaan kemuliaan namamu Hosana Hosana layak dipuji disembah Kaulah yang bertakhta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia layak layak dipuji disembah Kaulah yang bertakhta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia namamu besar termulia namamu besar termulia Hallelujah, Jesus. Hurabarabashanarabasi. Kami muji Nuan Tuhan, Tuan nang patut disembah. Tuan meh Raja kami Tuhan. Sadalalabalabala basana. Oh, haleluya. Haleluya Jesus. Ya Tuhan. Haleluya Tuhan. Nang segi amai Tuhan. Nuan nang patut kami puji Tuhan. Lalu nama Nuan chukup iya besai Tuhan. Laban nama Nuan chukup iya badas Tuhan. Kami terus muji nama Nuan Tuhan. Apai kami terima kasih Tuhan Jesus. Indah ba Mazmur 95 nyebut, Aram kitai muji Tuhan, aram kitai belagu gaga ati ke Allah Taala ti nyaga kitai. Aram kitai datai ngagai Iya mai lagu terima kasih, lalu nyanyi pantun puji enggau ati ti gaga. Laban Tuhan endang Allah Taala ti bekuasa, Raja bekuasa ari semua petara. Iya merintah semua dunya, kenyau ari lubang gua ti pemadu dalam nyentuk ngagai bukit ti pemadu tinggi. Iya merintah tasik ti udah digaga Iya Empu, enggau tanah ti udah ditempa jari Iya Empu. Aram kitai meremi lalu nyembah Iya. Aram kitai besugang di mua Tuhan udah ngaga kitai. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Tuhan kami meri puji ngagai Nuan. Apai kami meri Tuhan meremi ba kaki Nuan Tuhan Jesus. Ida kami meri puji Tuhan. Laban Nuan Allah Taala ti bekuasa, lalu Nuan Allah Taala kami Tuhan ti udah ngaga semua utai, lalu Tuhan semua dunya endang enggi Nuan Tuhan Jesus. Nya lalu malam tu Tuhan Jesus, oh kami besampi Tuhan, oh kami beri terima kasih ngagai Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, awakka Tuhan Jesus sampi kami Tuhan, oh malam tu Tuhan Jesus nyadi sampi Ooh tepiring ti bebau renggut Tuan Jesus. Ooh te ngerindu ka ati nuan Tuan Jesus. Apai enda milih ba dini dini endur kami malam tu Tuan Jesus. Kami besampi Tuhan. Awak ka Tuan Jesus. Ooh hadirat nuan ngemenuh ka pengidup kami. Awak ka remang mulia nuan Tuan Jesus. Ooh Tuhan ngemenuh ka pengidup kami Tuhan. Ida kami besampi Tuhan. Kami nyerah ka Tuan Jesus gerija-gerija enchari nuan Apai. Indah malam tu kami nyerah gerija kami CBC enchari nuan Tuhan. Apai terima kasih Tuan Jesus ke gerija tu Tuan Jesus. Nuan ti udah niri, nuan ti udah negi kia Tuan Jesus. Sampi kami Tuan Jesus. Awak ke gerija tu terus nyadi ke penampak nuan. Gerija tu nyadi ke rumah doa nuan Tuan Jesus. Nyadi ke rumah api nuan Tuan Jesus. Oh Tuhan deka madah deka begera indah Tuhan Jesus oh Tuhan deka Tuhan Jesus oh nyadi Tuhan Jesus ke penampak ngagai semua nembiak nuan ngagai orang ti meda Tuhan Jesus oh sampi kami Tuhan dini-dini nu nembiak nuan bejalai oh setiap iku kami Tuhan Jesus Tuhan awak ke pengidup kami nya Tuhan Jesus oh Tuhan mandang ke Tuhan Jesus iya nya nuan ti nyadi ke penerang kami Tuhan Apai terima kasih Tuhan Awakka semua puji kami kami beri ngagai Nuan siku aja Tuhan. Indah kami besampi Tuhan, kami ngingatka mega Tuhan Jesus, oh semua nembiak Nuan jari Nuan, kami nyerahka semua penginjil, kami nyerahka semua missionary Tuhan Jesus. Oh Tuhan bala pastor, bala ketuai-ketuai gerija Nuan Tuhan, kami besampi Tuhan Jesus, Awakka Nuan ti meri kami penemu, Tuhan Jesus. Awakka Nuan ti Tuhan lebuh kami ti ngereja pengawa Nuan, Tuhan. Lebuh kami ti ngereja, oh Tuhan, oh siti asuh Nuan, Tuhan. Awakka Nuan ti bejalai enggau kami, Tuhan Jesus. Lebuh Nuan bejalai enggau kami, Apai, Tuhan, Nuan ti nyadika pengering kami, lalu Nuan ti nyadi kekuatan kami, Tuhan. Apai terima kasih awak ke nama nuan ditinggi Tuhan Jesus. Nama nuan dikemulia ke kami Tuhan Jesus. Oh apai terima kasih Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus ba semua utai Tuhan. Kami merening ngagai nuan. Kami meri puji ngagai nuan. Laban nama nuan besai lalu nama nuan nadai bandingan Tuhan. Terima kasih apai awak ke semua alam semesta Tuhan meremi merening ngagai nuan. Indah Tuhan Jesus. Oh meri puji ngagai nuan dalam pengidup kami Tuhan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Haleluya. Jesus. Jadikan aku. Bersyukur padamu atas perbuatanmu. Jadikan aku bait sucimu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku. Jadikan aku bait sucimu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku. Jadikan aku bait sucimu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku. Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Ke semua bangsa Datai nyembah Nuan Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Kami ke semua bangsa Datai nyembah Tuhan Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Tuhan Kami ke semua bangsa Datai nyembah Tuhan Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Kami ke semua bangsa Datai nyembah Tuhan. Matthew 9 ayat 35 ngagai 38. Jesus bejalai ngagai semua negeri enggau genturung pendiau, ngajar dalam balai gempuru, nusui berita manah pasal perintah Allah Taala, lalu ngeraika orang ari semua macham pemedis enggau penyakit. Lebuh iya meda bala orang mayuh, iya kasihka sida laban sida irau ati sereta nadai daya, baka bedus ti nadai orang ngibun. Iya lalu bejaku ngagai sida murid iya, Utai ti diketau mayuh, Tang orang ke ngetau mimit. Nya alai besampi minta orang ke bempu umai ngirum ke mayuh agi orang ngetau. Tuhan kami bediri ba ditu. Tuhan aku bediri ba ditu. Aku meda umai udah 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 ulih diketau. Umai udah ready, umai udah sedia ulih diketau. Tang Tuhan bai ngangkat ke mayuh orang agi, angkat ke mayuh orang agi deka ngetau umai nya. We speak. to the people that's in the church Tuhan awak ke sida iya angkat Tuhan nuan ngangkat ke siti siti um, uh, uh, tentera ti ulih ngagai uh, ngagai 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 the harvest field Tuhan. Lord that you are raising up harvesters. Tuhan kami besampi awak ke nuan terus ngangkat ke orang awak ke nuan terus ngirum ke mayuh agi orang ti ngetau. Ukai siko dua agi tang semua gereja ukai agi um, hospital tang endur ti nganjung orang ti ngetau ba dunya ti ba dunya ti udah sedia nerima nuan. Gereja tu deka nyadi gereja Antiok. Gereja Antiok ti nganjung orang ngetau. Awak ke mayuh orang agi dalam in their quiet place, in their secret place. Sida iya deka nyebut, Ditu aku Tuhan, nganjung aku. Awak maya in that secret place they hear your call. Awak ke sida iya ninga bunyi nuan. Baka ke baka maya nuan bejaku enggau Samuel. Samuel dini nuan. Awak ke sida madah ditu aku Tuhan. Maya nuan bejaku ngagai Jeremiah, dini nuan. Awak ke sida baka Jeremiah madah ditu aku nganjung aku. Lord, that you are raising up more and more harvesters. They will rise up and say, Here am I, Lord, send me. Stand in this place to prophesy many, many harvesters. That this will be a church that's like Antioch, sending out harvesters. Southern zone, Kuching, Serian, I see this southern region of Sarawak, Kuching, ari Kuching, Semarahan, Sri Aman ngagai Betong. Southern zone nyadika Antioch. Antioch gereja Antioch ba ba keja rasul. Speak Lord. Hear my Lord. Ditu aku Tuhan nganjung aku. Awakka bansa bansa-bansa bukai, bansa jiran nemu nuan meh Tuhan ti amat. Awakka sida iya nemu nuan meh Tuhan ti rinduka sida iya. We pray Lord Nuan terus nganjung terus nganjung nganjung orang ngetau Nuan ngirum ke mayuh agi orang ngetau Kami ukai agi nyadi gereja ti meda aja Kami ukai nyadi gereja ti nganti orang nulung kami aja tang kami nyadi gereja ti angkat nyadi gereja ti nyadi ti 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 get that, that we go the extra mile. We're no longer waiting. Kami nadai agi, nadai agi um, pasif, nganti enggau pasif. Kai agi. Dan Tuhan nuan ngangkat ke kami. Nyadika orang ti ngetau. Jadikan aku bagi sucimu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku. Jadikan aku bait sucimu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku. Bagi keselamatan bangsaku. Amen Tuhan. Amen Tuhan. Nya meh isi ati nuan Tuhan. Nya meh kerindu nuan. Nya meh kebuah nuan datai ke dunya tu Tuhan. Awak ke setiap iku mensia di bulih pengelepas. Ukai semina dilepas tang bulih pengidup. Pengidup meruan belama iya. Apai, indah kami ngemai pengidup kami datai ngagai nuan. Kami ngemaruh ke diri empu ba mua nuan. Kami ngaku Tuhan ampun kami. Laban kami nemu Tuhan kami udah nerima keselamatan. Nerima pengidup ti datai ari nuan. Kami nemu Tuhan mayuh orang begunaka keselamatan ti datai ari nuan. Ampun kami Tuhan. Ampun kami Tuhan. Indah nengah pengidup kami secara pribadi Tuhan. Nuan datai secara pribadi. Baka nya mega Tuhan, awak ke nengah pengidup kami. Nengah pengidup kami, kami ngelawa orang bukai madah ke pemanah Nuan. Terima kasih Jesus, beri pengering ngagai kami. Beri kemampuan, kekuatan. Indah dalam masa diatu mega Tuhan dalam maya ti sukar. Kami nemu mayuh orang beguna ke nuan Tuhan. Mayuh orang dek aus ke nuan. Mayuh orang ngiga nuan Tuhan. Ya Tuhan. Angkatka Indah buka mata ati kami Tuhan. Awakka kami tepeda ke Nuan. Awakka kami nemu Nuan. Lalu nemu pengasih Nuan nya ngagai kami. Baru kami ulih magi iya ngagai orang bukai. Awakka pengidup kami tebuka. Awakka kami meda. Naka meh pemesai pengasih pengerindu Nuan. Lalu malam tu mega kami pechaya Tuhan dini-dini endur kami. Awakka Tuhan ngelawa kami. Awakka Tuhan meda pengidup kami. Indah awakka baka nuan ti seruran ngetuk pintu ati kami. Awakka kami muka ya Tuhan. Dalam nama Jesus, ketuk setiap pintu ati bala anak-anak nuan. Indah gerija nuan. Ketuk pintu ati kami. Awakka kami muka endur nuan tama. Awakka nuan makai. Awakka nuan begulai enggau kami. Lalu kami nyadi perengka ti dikena nuan. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan kami nemu ba maya diatu mega Bayak nya nengah gerija-gerija awak ke leka jaku nan dikerembai. Awak ke leka jaku nuan Tuhan dipadahka. Tuhan, terima kasih. Indah aku besampi khusus nyerahka bala raban kami. Kami nemu Tuhan udah ngengkahka bisi ngelawa negu ngubah pengidup bansa. Tuhan, sampi aku malam tu, awak ke semua kami meda nya. Awak ke kami nangkap ya Tuhan bisi nya. Lebuh kami meda, kami nangkap, dia kami deka ngereja. Indah leka jaku nuan madah, lebuh kami nyingkang, nuan udah dulu enggau kami. Kami pechaya, semua bala raban kami indah udah disikap nuan. Kami nyingkang kereja ajih nuan nyadi, Tuhan. Pengawa besai nuan nyadi. Lebuh kami nyebut, orang ti ninga orang nya deka nerima nuan. Orang nya deka diselamatka nuan. Indah lebuh kami besampi ke orang ti sakit, orang ti sakit digeraika nuan. Oh Jesus, diatu meh maya iya nuan ngereja kereja ajih nuan Tuhan. Dini-dini endur Tuhan, nama utai ti ditempuh pegumulan kami, awakka Tuhan nuan bekereja. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemadas nuan. Terima kasih ke pemanah nuan ngagai hidup kami. Terima kasih Apai dalam nama Jesus. sucimu Yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu Bagi keselamatan bangsa. Jadikan Aku bait sucimu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku. Jadikan kami, jadikan aku bait sucimu yang kudus dan yang Tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku, bagi keselamatan, bagi keselamatan bangsaku, bagi keselamatan bangsaku. Jadikan kami Tuhan rumah doamu. Oh, haleluya. Bagi bangsa. Oh, Nitih ke Shikidarabash. Oh. Kami aku nitih ke peneka Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Oh puji meh nama Tuhan. Oh Jesus, terima kasih Tuhan. Kami besampi Tuhan. Nyerah ke nembiak redak kami ngajari Tuhan. Nyerah ke nembiak sekolah ngajari Tuhan. Awak kesegenap kami Tuhan. Dekat ya ni alai peringkat kami Tuhan. Bayak ya bak universiti. Bayak ya bak diploma semua Tuhan. Awak ni tikas pelajar sidak ya Tuhan. Bayaknya bak sekolah menengah Tuhan. Oh enggak bak kolej-kolej Tuhan serta bak sekolah Tuhan. Kami bersampi ngajari Tuhan Tuhan. Awak ke Tuhan. Setiap roh-roh kami diketau ke Tuhan Tuhan. Awak ke sidak yang ngelala Tuhan Tuhan. Sidak yang medak Tuhan. Medak penampak ngemuliaan Tuhan. Tidak ayan ke Tuhan Tuhan. Nengah kenap kami. Nengah kenap ikut kami. Lawak kami nyadi oh Tuhan sedadu Tuhan Tuhan. Nyadi kegembala Tuhan Tuhan. Di meri penampak. Di nyadi terang dalam penghidup orang bukai Tuhan. Kami bersampi Tuhan. Awak kepala nembiak sekolah enggak Tuhan. Diiri kenuan ngau penemu ngau penau dalam sidak sekolah Tuhan. Awak kesidaknya di nembiak di cerdiak, nembiak di pintar Tuhan. Nembiak ti ngasi, nembiak ti nangi, lalu bertuai kenuan dalam penghidup sidak ya apai. Ajar sidak Tuhan, lalu tunjuk sidak Tuhan jalai kemenangan bila sidak ya bergulai dengan nuan apai. Terima kasih ya Tuhan. Oh terima kasih ya Tuhan. Awak ke Tuhan, Tuhan terus ngenak segenap ikut kami, mengenak segenap bala cikgu, bala pengajar, ngajar sidak ya Tuhan. Awak ke sidak Tuhan. Oh Tuhan meri penemu dalam. Oh ngajar ngau penuh oh, pengerindu Tuhan. Penuh penyayau Tuhan. Oh ngajar Tuhan ngau ati ti Tuhan nadai kakang. Tang sidak dekat ngajar Tuhan. Oh tai ti badas ngagai bala nembiak ya Tuhan. Terima kasih apa kami di surga. Terima kasih Yesus. Oh terpuji mi nama Nuan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Kami nyerah ke semuanya. Ngagai jari Nuan siku aja. Di Allah apai kami di hidup lama-lama ya Tuhan. Amin. Haleluya. Nitih ke peneka Shikidadadadaba, Oh, hallelujah. Shikidadadaba. Endang amat Tuhan. Oh haleluya jaku nuan Tuhan ti selalu nyadi ke tenggau nyadi ke ngelalau dalam pengidup kami Tuhan. Indah ke malam tu Tuhan lebuh maya Tuhan setiap iku kami Tuhan besampi di dalam nama nuan Tuhan Jesus. Setiap sada ati kami Tuhan nuan ti ninga Tuhan. Lebih agi Tuhan lebuh maya kami ti bejaku pasal Tuhan ladang ti udah sedia ka diketau kami Tuhan. Kami serahka nya ngagai jari Nuan Apai. Laban kami nemu Tuhan, Nuan udah nyediaka nya bagi kami. Tang Tuhan, ke nyediaka orang nya Tuhan, kami perlu Tuhan, enggau setiap iku kami Tuhan, disikap, dikena oleh Nuan. Malam tu Tuhan, kami besampi mega, kami nyerahka Tuhan, nyerahka semua bala sida medical team Tuhan, kami serah ngagai jari Nuan Apai. Awakka sida iya mega Tuhan dikena nuan Tuhan untuk menjangkau lebih agi jiwa-jiwa nengah chara sida pekerjaan sida iya Tuhan. Lebih lebih lebuh sida iya ba frontliner Tuhan. Kami besampi Tuhan nengah tu Tuhan pengawa berita manah nuan Tuhan terus dipejalaika Tuhan. Oh Tuhan indah aku pun Tuhan tetegu ati meda bala dutur ti Kristian Tuhan bekeni chara sida melayan orang bukai Tuhan. Negu ati, negu jiwa setiap kami ti datai. Indah semua orang ti Tuhan ti datai ngajun diri ngagai hospital, ngajun ngagai klinik Tuhan. Aku besampi Tuhan, awakka nuan ngena sida nurse, sida dutur tu Tuhan, sida ti gawa ba geri ba hospital tu Tuhan. Oh dikena menjangkau menyentuh setiap jiwa-jiwa Apai. Awakka Tuhan sida iya ukai hanya tetegu oleh sikap Ukai teteguh hanya pekerjaan profesional sida Tuhan, tang diteguh oleh kuasa Roh Kudus Nuan Apai, ti betelai, ti bejaku ba sida iya Tuhan. Awakka nengah tu Tuhan, nama Nuan dimuliaka, nama Nuan ditinggika dalam semua utai Tuhan. Apai terima kasih aku besampi beri penemu, beri hikmat ngagai semua bala tim medical tu Tuhan, ku serah ngagai jari Nuan Apai. Oh haleluya nuan ngena sida iya Tuhan. Ukai hanya secara fizikal tapi secara rohani sebagai sida ya Tuhan. Sida yang memberkati setiap jiwa-jiwa. Oh sida tidak tahu hanya digeraikan fizikal aja tetapi secara rohani mega Tuhan. Sida ya datai dekat madah oh Tuhan nuan meh Tuhan semua yang dalam penghidup aku. Apai terima kasih kami nyerahkan sekali baru tim medical ngagai jari nuan Sida frontliner ngagai jari nuan apai nu ngena pengidup sida ya Tuhan. Awak ke sida ya terus Tuhan diberkati oleh nuan. Terima kasih Tuhan malam tu Tuhan. Awak ke setiap ikut kami Tuhan terus. Oh haleluya Tuhan. Oh terpedak ke visi nuan. Terpedak ke Tuhan setiap oh, jiwa-jiwa Tuhan dihaus. Oh Tuhan berdinding-dinding Tuhan. Lalu malam tu Tuhan Terima kasih ke jaku nuan. Terima kasih ke pengasih nuan ti balat besai dalam pengidup kami apai. Lalu Tuhan kami nyerah ke gereja kami ngagai jari nuan apai. Awak ke nuan Tuhan terus bekerja enggau bekerja. Haleluya Tuhan. Terus Tuhan ngelawak ba oh Tuhan negu ngubah. Oh Tuhan lebih gi ti ba luar din Tuhan. Oh ya Tuhan bagi ti bedau oh mayuh ti bedau dicangkau Tuhan. Ku besampi awak ke Tuhan nama nuan dimulia ke Tuhan ba gereja tu Tuhan nyeri terang enggau penampak nuan ba dini-dini endur Tuhan. Terima kasih apai berkat ke Sunday service hari Minggu tu Tuhan. Ku nyerah ke awak ke nuan memberkati uh, semua Sunday service kami Tuhan awak ke semua ya Tuhan Roh Kudus nuan ti bekerja dalam semua ya Tuhan. Kami beri puji, beri basa, beri mulia ke nama nuan. Semua tu dipinta kami di dalam nama nuan. Dan Jesus Kristus kami tidak bersampi. Amen. Amen. Aku. kuasa Nuan. Oh haleluya. Terima kasih. Amai. Umai udah mansa. Lalu Nuan nganjung mayuh pengetau gawa ngetau ba umai Nuan. Lalu genap iku kami dikangauka Nuan ngetau ba umai Nuan. Nitihka kapasiti, kemampuan, oh peneleba kami, pengering ti diberi Nuan ngagai kami dikena kami ngetau ngagai Nuan. Terima kasih malam tu ngagai bala ti enggau kami besampi. Kami pechaya Tuhan enda kala ngelebu kami jaku Nuan madah segenap pengawa dikereja kami dalam nama Tuhan enda kala pulai ka pengelebu. Allah Taala ti ngupah, Allah Taala ti memberkati. Setiap jerit payah kami tak pernah sia-sia. Tuhan terima kasih malam tu. Terima kasih ke pemanas Nuan, terima kasih ke berkat Nuan, terima kasih ke pertolongan Nuan, terima kasih ke pengering ti diberi Nuan, terima kasih ke seput ti bisi diberi Nuan ngagai kami. Kami ada di sini kerana kebaikan dan kemurahan Tuhan. Kami bisi maya tu, kami bisi ba endur tu. Ketegal Tuhan nya chukup manah enggau kami. Tuhan kami istiharkan Nuan meh Allah Taala ti chukup meh manah sebab pengidup kami. Hallelujah. You are so good to us Lord. Terima kasih. Amai jaku Nuan madah dalam Mazmur 23. Oh pengasih enggau pengerindu Nuan deka nitih lalu dipeda kami sepemanjai umur pengidup kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Lebuh nuan mai kami datai enggau selamat, nuan engka mai kami pulai enggau selamat. Kami nyerahka semua pelayanan gereja ba CBC tu enggau ba endur bukai. Nyerahka pastor kami bejalai ngagai Bahrain enggau Dubai. Ba iya mai pulai datai enggau selamat Tuhan nurun lalu pulai enggau selamat. Lalu Tuhan meri utai ti diberi nuan, ti disediaka nuan diasuh nuan temu iya. Jesus meda pengawa Allah Taala ti besai. Haleluya. Jesus terima kasih. Berkat semua bala ti datai malam tu. Terima kasih Tuhan. Tuhan meri pengerian ti baru, tubuh ti regas, tubuh ti bepengerai, tubuh ti penuh enggau pengaga, ati ti penuh enggau pengaga ti datai ari Tuhan. Kami likun dijaga Nuan. Kami lantang laban Tuhan nyadi ke penyaup kami dalam semua utai. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi. So nyebut um, Tuhan berkat kita nak kata gempuru kita malam tu. Terima kasih, terima kasih semua. Eh bala ke meda online, bala ke datai, Tuhan berkat kita semua. Amin.